Greetings bantwana bemighty, ngalamini inhle yanamhlanje nge-25 marasta. Ndibulise koBhengude, ndibulise koMalakhi, ndisithi rasta mfana emzini. Sila, my lord. Ndithi rasta mfana emzini. Sila, my lord. Ndithi kunka crafter emzini. Sila, my lord. Ke marasta ke namhlanje ngale mini inhle mani kaphanjile mini yomgwebo wakhe. Sila, my lord. Ndibulele ngokuba khona kwenu ke, marasta semphezo namarasta sengingqini lengqungquthela. Namhlanje ke sizogweba uphanjile. Ke wasimosha ke uphanjile ngemini esasimnxibisa ngayo. Samgweba ke noBhengude sisonke marasta, nathi ndindedwa. Sila, my lord. Bekhona uBhengude, ukhona nawe Malaki, andiqwebi loo nto leyo. Sila, my lord. Sathi makakhuphe iingxowa ezintathu. Sila, my lord. Iingxowa ezintathu aze axove. Sila, my lord. Nazi ke iingxowa ezimbini zikaphanjile kwiingxowa ezintathu ethe wathi uzazikhupha. Ibe enye, rasta. Eyesithathu yima phanjile. Patience phanjile, ndizawuhlale sitsho kuwe. Eyesithathu ingxowa yile yePurple Haze, ndiyishiye endlini ndisonqena amaphara marasta, niyawazi. Hayi bhuti. Unetswalo besanoxuthelwa ngaphaya. Hayi bhuti, hayi bhuti. Phanjile, patience wena, ndithethi nawe apha. Marasta ke nazi izintathu noko uphanjile uzikhuphile, nam ndiyavuya, hayi noko sigcobile. Eyesithathu ke le nditshoyo, izonka ke zona nabaya uAshanti mama Afrika, uyabona kuyaqhuma ngemva ngaphaya, ziyandyondya marasta. Kubantwana bemighty sizawutya emva kokuba sisabile. Bendifuna ke phambi koba sabe mani ndimnike uphanjile ithuba lokuthetha, kodwa ke marasta naleyo andinawuyenza ngokwam bantwana bemighty, andizenzeli. Bendizawuthanda ndibuze apha kuni mna, Bhengude, ukuba simthini umntakwethu, simnike elithuba. Njengoba sendile ntanga mani, sendizibulisela nam. Sila my king. Mani hayi unyana masimpe mani elithuba mani. Athethe, Athethe. kumkani. Ewe noxa ke Athethe. ebekhe wasimosha. Loo nto leyo sawukhe siyifake phantsi kwentsothoyi. Hayi ke, hayi ke. Hayi ke. Ah, my Phanjile, Phanjile, ndibulele kuwe Rasi, Bhengude, sibulele kakhulu. Haya, man. Phanjile, qabaqaba man. Sidenzele ndabe le amarasta. Amarasta ningasilibali sonke, ndithe siyantyontsha. Ndithe siyantyontsha. Rastafana emzini. Qabaqaba Rastafari emzini Phanjile. Rastafana emzini. Rastafari. Ahoy, ahoy Phanjile. Kuka crafter on you. Kunka crafter on me. Kuka crafter on you. Kunka crafter on me Sila, my Phanjile. lord. Marasta ndizibulisele manam. Oh, jinji. Njengoba ndingumntana kuni othe wona marasta. Wena nakasisi wena nje. Ndibe bendingazenzi ke, ndiphantsi kwempembelezo zezidakamiswa ezingeyiyo iholy herb. Sila, Kumkani, sila, sila, kumkani. kumkani, sila, Ndizibuyisele kuni kumkani. ke marasta amakhulu asemphezo, raskumkata, molo bhuti. Afarai. Sindibulise kuni bhuti Malaki ngelo ncumo lakho lihle kulokona. Kumkani, Ndiyabulisa nani bhuti kumkani. Zonzobila. Marasta andifuni ukwenza made mani ngoba ndixhwalekile emphefumleni, Sila mntana ndizakudima. emayithi, sila mntana emayithi. Ubhuti Mkhangeli wena rasta, ukumkatha andisithandi isenzo sakhe. Uthetha ngantoni ke? Sokuthi wena rasta ndikunikile into yamarasta bawuze naye edansol Phanjile, ungazinayo, kuyafuneka ukugwetywe nawe Phanjile. rasta, kuyafuneka Phanjile. ukugwetywe nawe. Kodwa marasta ndiyaxolisa mani, Hey. ndizisile ingxowa mna, andiyazi nje kuba zingaphelelanga. Ndazisa nee-10 kg zeflawa uba makuxovulwe wena bhuti kumkatha apha edansoli. Oomama Afrika, oosisi Ashante njengoba besenza phaa. Kodwa mna ndifuna uthetha enye into marasta, ephinde yenzeke le nto kum. Baninzi abantu Phanjile. abonayo apha, namyeka uRasmbela apha kumkatha. Phanjile, Ne-VN, ecofa i-VN Phanjile, apha edansoli. Phanjile, ehla, ehla, Phanjile. Wayekwa ebhantsa uAshante, Ehla, Phanjile, yayekwa loo nto ehla, Phanjile, leyo. ehla, Phanjile. Ndim isibhanxi. Ehla Phanjile. Ehla Phanjile, Phanjile. Andihloniphe nina manje, zixolweni bhuti. Phanjile, sufuna sukugwebe wena. Gwebeni. Sufuna sukugwebe sakuphinda. Indoda meyizawuya toe to toe nami mna. Phanjile, ndiyabona kumkatha engathi le El Rasta, le nto yogwegwa isonka engathi ayintlanga. Siza kugweba imuffins wena xa sikuphinda. Asoze yenzeke. Sikuphinda. Ndawuthetha into zakho. Siphangwelo iphethe ngathi iphani le-wrestling. Kumkani. Xolweni marasta. Marasta Phanjile, ndicela uyiyeke le nto. Ndifuna ukwaba ngoku. Ndifuna ukwaba ngoku. Oku kuthe kwalapha. Phanjile, thatha phaa ingxowa ibenye. Ngqobenye beke phaa kum enantsikeni esitulweni. Lena ke marasta yile sizayisebenzisa kwiveki ezayo, izawugcinwa phaa kum iplastiki yecheese. Sibulele ke nakurasta umbela mani usiphathele ngesikhaftine i-flying basket, isuka nayo ke ngapha eJamaica. Phanjile tata lena ke marasta noko ifanele oomama Afrika, isephaa ko-Ashanti. Ashanti. Isephaa ko-Ashanti. Zani nana nithathe apha. Sishekelwe zile bag plus nele lena. Thatha apha phanjile, thatha apha usepha kobhungatha bhungatha. Nantsi ingxowa. Loo ngxowa leyo marasta ndifuna xa nifika embezo nitsho nithi simgwebile uphanjile. Naku nantsi iprofu yokugweba irasta uphanjile. Kumkatha yeyenu nonke ke apho embhezo. Thatha apha kulena ke ibe siphathelwe nguRasmacozo mabethunana ebevuna i-ofet. Oh, rasta asayamkela wethu noba i-ofet. Kumkani ndifuna uyisekula yuthi ningaphuphuzeli isekula yuthi okanye hayi ima hayi ithi xathu nje yuthi nina nizamane nizapha kum, nizandigcinela cause nina niyathanda uyenza esitratweni le nto. Selvindo. Niyathanda uyenza Uzosela esitratweni. nina kaloku. Thatha ke nalena phanjile usoyigcina phaa. Ziyaphi ezi zinto? Phanjile, khawundimamele ndim, umntu omamele. Uthi izinto zamarasta ezi, uthe mandize nazo ingxowa yemarasta. Ngathi awundimamele, sikhona sonke apha. Hlala phantsi phanjile ndigqibezele. Phenguthe. Marasta, khanimjongeni. Awume phanjile. Marasta ngolu hlobo ndizawuhamba ndiye koomama Afrika kuba ke ndiyabona uba nesi sonka siyasokolisa nokundyondya. Phenguthe, Siyeke nzayojonga, bhuti. Phenguthe undijongelele le ntwana. Siyeke nzayosijonga. Hayi, Nzayosijonga isonka. Phanjile. Eh, bhuti, Phanjile, yintoni nje sisebenza wena, ngawe bhuti? apha. Sisebenza ngawe apha, ungakulingi undenzele zonto. Tyhi.